Viewers khan, aji ami khan yate Dimapur District Hospital te ahina ase, aro we are fortunate enough to have Doctor Manwin Konyak, tai toh hoile toh MD Medicine aro neurologist ase. Etu flu jai thaka laga opor te apni khan ke update loi kena jai thakibo. Sir, apni bi janiba nishina ajikali toh hoile toh flu la season ase, aro moikhan report te dikhi pa nishina etu swine flu hoile bi, influenza hoile bi, metropolitan city Delhi, Maharashtra aro alag alag jaga te toh hoile toh etu la report spike hoi kena ase, aro death rate bi 347 death rate record hoi kena ase India te. Toh hoile toh etu laga opor te ami khan laga sheher Nagaland aro Dimapur te etu laga update kinaka ase, sir? First of all, thank you, Voice of Nagaland News Channel, for coming over here. Ami besibhag Nagamese prai koi dibo, so public sensitization karne. Etia sir para huda nishina flu laga season, ama khan influenza koi, etu la short form te ama khan flu, any layman term te flu eneka koi jai. To regarding the flu, influenza, ama khan any theory te just briefly sob ke janai dibole ko mon ja to flu is just a viral illness ase, virus laga ekta bimar ase. Short duration laga, 1 week, 2 week laga bimar hobo pare, bishi bi hoi jabo pare, serious hoise koile to. Etu moikhan any patient khan age group to any bacha para loi kena dangor tak, bura buri tak effect hobo. It's not like kunuba age group te effect hobo enika nohoi. Chutu bacha para loi kena bura buri tak effect hobo pare, kun la age group te hoile bi. Aro enika bimar howa time te ama khan symptom first sai jai, patient khan bishi bhag common ase. Just like ki, dusra flu bimar, dusra bimar khan nishina he, etu bi fever, bukhar ahibo pare, thanda lagi na ahibo pare, kapi kena ahibo pare, gao bikha laga thake, kunuba nak bon, nak te pani ola laga bi thake, khasi, dry cough bi hobo pare, nohole ba sputum logote bi olabo pare, chest pain khan, joint pain khan, enika matha bikha, etu khan symptom common to etu he ase, simple, first te. To virus laga logote etu khan symptom start hoi jai. To etu kineka lage koile to ekta ekta para kineka spread kore koile to bishi bhag ama khan coughing kura time te, khasi kura time te, jodi suppose ami lagi kena ase koile to ami khasi kura time te, nohole ba sneezing, hiski kura time te, utu time te, hachi kura time te, etu droplet form te jai kena tai ke, tai ke dusra ke lagi jabo pare. Etu number one common transmission process to etu ase. Second to koa nishina janwar aro chiria khan para bi lagibo pare, eneka la describe kurina ase. Ama khan swine flu epidemics ekbar 2013-14, 9 time te hua laga tu swine flu. Gahori para, gahori khan infected thakise koile to H1N1 flu para. Tate para ama khan gahori handle kura time te, nohole ba mora time te, nohole ba khabole paka time te hoile bi thik para pakia nai koile etu para lagi kena bi bishi serious hoise. Utu time te pandemic ola laga ase. Etu nishina chiria khan para bi effect hobo pare, manu ke transmit hobo pare, chiria thaka jaga te bishi bird laga dropping khan, contaminated surfaces khan, etu khan para lagibo pare. To avian flu koi, chiria la hua time te, gahori para aha time te ama khan swine flu enia use kuri thakise. To etu nishina he transmission to manu to manu bi hobo pare, janwar para bi hobo pare, chiria etu khan para bi hobo pare, enia la transmission ase. To bishi bhoi khabole laga etu bi nohoi. Ama khan etia hudi ja nishina kineka dusra COVID-19 aha time te COVID virus nishina ase naki, na etu na swine flu ase na dengue na ki ase, kineka differentiate kuribo ama khan ekta ekta para. Eneka to moikhan etia symptom, bukhar, khasi etu para to kobo naparibo. Etu tu clinically to kitia bi kobo naparibo, kun para bi COVID ase pare. Kile koile sob same type nishina present kore. Bukhar, khasi, gao bikha sob ke thakibo. Khali differentiate kuribole ase koile ama khan testing kurise koile hi pare. Poila COVID time te kura nishina throat swabs khan hobi, nasopharyngeal swab khan hobi, blood culture khan, etu khan culture kurise koile tate kuntu ase organism tu ena kurina differentiate kuribo pare, ekta ekta eneka la ase. Hoile bi etia season chola la toh ama khan koa nishina metropolitan city te ki chole ase, ama khan etu Nagaland te toh ami la hisab te toh eman epidemic toh hua nai, olopman choli ase, hoile bi eman serious eneka toh nai. Ama khan bishi bhag survey kuri jaile CMO laga side khan para hi janibo, actual data toh dibo paribo update toh. Ama khan toh yate patient aha hisab te sa lagai ase, patient toh ahi ase, flu laga symptom loi kena toh. To what we do here, yate aman ki kure koile toh aman toh symptom te focus kure. Etia koa nishina bukhar ase, khasi ase, joint pain ase, ahise koile ama khan hospital te ki available test ase, flu ase koina flu laga rapid diagnostic test thake. Etu tu moikhan yate tu available tu nai, kit tu. Ekta kit thake, which can detect the virus in within 30 minutes, 15 minutes. Etu immediate tu etu ase. Confirm kuribole karne tu koa nisna culture kuribo lage. Swab, throat swab ki ki pra na, blood culture khan kurise koile hi kuribo paribo. Etu tu it takes time. Etu rukhi thakibole nohoi, ama khan dawai dibole karne. Aro etia etu influenza la kit eneka tu available nai ama khan civil hospital te tu. What we have is other test kit khan ase, dengue fever khan karne, typhoid karne, scrub typhus, leptospirosis, malaria, all this, etu bimar khan bi flu nisna present kuribo. Etu pra moikhan fever panel koi, fever panel test kit ase. Etu khan first rule out kuri di, etu khan ase na nai koi kena. To etu khan one of them positive aise koile etu la accordingly ama khan treatment di. Negative aise koile bi negative test doesn't mean typhoid nohobo, influenza nohobo, etu nohoi. Sometimes positive ahibole karne etu time loi, kunuba tu, kunuba bimar laga tu. Etu nisna hi treatment tu simple hi ase sob manu karne. Paracetamol bi dibo pare, kunuba ke tu analgesics, painkillers khan bi dibo pare, kunuba ke antibiotic bi lagibo pare, antiviral bi lagibo pare. Etia la flu tu virus ase, to antiviral bi lagibo pare. Enia khan ase, but etu nijor pra jai kena pharmacy te khabo, enia nokuribo lage. Kun hoile bi, dangor bacha nohoi kena, kun hoile bi pharmacy te jabo, kinibo, nijor pra khabo, enia nokuribi. Season chuli ase, sob manu jani ase, jai kena sida doctor ke consult kuribi, hospital te jabi, tate pra ki process ase, etu follow kuri kena ama khan treatment tu kuribo, eneka la chuli ase. Acha, sir, manu public laga confusion ekta thaka tu hoile tu, apni koi dise hoile bi, this time laga seasonal flu, etu tu influenza H1N1 tu hoile tu, every year occur kore. Etu winter fall te aro winter beginning te in the month of October, September te etu occur kore. Aro etu part hoile tu public khan para janai dia tu hoile tu normal flu tu hoile tu puila tu hoile tu 1, 2 days khan para any medication para bhal hoi jai hoile bi etu part hoile tu bishi time treatment kurile bi bhal nohoi kena hapta hapta bimar hoi kena hoise. To hoile tu is it etu laga this time laga virus tu hoile tu related to COVID-19 laga strain te related aro dangerous ase public khan? Nai, etu na, etia koa nisna, sir para koa nisna, COVID ase, influenza ase, etu detect kuribole karne, strain bisaribole karne, aman culture kuri jaile janibo. De, H1N1 hi ase, etu kobo napare etia laga. H1N1 to commonly detect kurise agote. Hoile bi, there are other variants, other strains bi ase, H3N2, etu bi very common ase, H5N1 eneka bi ahi jaise. Etu nisna hi, etu virus laga mutation, ama khan mutation koi, takhan multiply kuri thake, takhan laga antigen to property to change hoi thake. Etu change kiman hoi, etu saman takhan strain to alag alag produce kuri thakibo. To kuntu strains kiman gara ase, mild ase, etu to ama khan strains detect kurise koile janibo. Etu to koa nisna research survey jaise koile hi kobo paribo. As a clinician, moikhan yate OPD basis te to etu to moikhan etu strains ase, etu ase, etu kobo napare. To etu COVID hi hobo pare, etu influenza hi hobo pare, kobo napare, etia koa nisna symptom wise to. Prolong bi hobo pare. To koa nisna H1N1 simple, etu to maybe 5 to 7 days last kuri thakise. Hoile bi this time more than 2 weeks bi jai ase kunuba to. Kunuba to fever aro cough khan hari jaile bi gao bikha, komjori etu to persist kuri jai ase. Etu post viral fatigue syndrome khan thake. Enia la ase. To strain opor te depend kuribo. Strain kuntu ase to ama khan culture khan kurise koile janibo etu to. Differentiate clinically to naparibo etu to. Acha, sir, what precaution can people take to reduce the risk of this infection? Etu to nijor ekta to isolation is very important. Etia sob manu koa nisna epidemic chuli ase, means to community te, colonies te, kot kot te infection hoi ase. Etia ama khan majot te bi chuli ase. Hoile bi isolation kuribo lage. Apni ke symptom hua nisna ase koile to home isolation is the best ase. Hoile bi olop severe hoise koile to koa nisna doctor nurse ke consult kuribo lage, hospital jai na kitia hoile bi. But the best way is to isolate oneself. Any charta tinta group thaka te pra ekta duita group te bohi jabi. Aman COVID time te kura nisna, in tens, in fives, inya koa nisna groups. Etu nisna hi nijor la ghor te nijor nijor isolate kuri jaise koile apni nijor bi infection pra prevented hobo. Plus, you can prevent the infection from you to others also. Aro the gold standard for prevention the vaccination ase. Etia apni koa nisna month to usually September, October para loine February, March tak seasonal hisab te chulibo pare. Manu khan US phale, abroad phale to compulsorily influenza vaccine mari de at the beginning of the season, flu season. Ena la aro influenza la vaccine to lifelong immunity tu nadibo. Type alag alag ase, vaccine bi type A, type B alag ase. They give only maybe 50 to 60 percentage coverage hi de. Etu para every year maribo lage, parise koile to. Enika laga aman US, UK phale to etu protocol mandatory follow kore. Aman India te to etu khan eman public awareness na thaka para eman follow na kore. To the best way to prevent is vaccination ase, which may not be available at all times, but isolation alternative to aman isolate kuribo lage. And if the symptoms olopman severe nisna hoise koile to doctor nurse osor te jabo lage, hospital te jai kena check up kurina test kura piche te treatment to start kuribo lage. Aru ki advice dibo etu follow kuribo lage. Acha sir, etu if God forbid, hoile bi in case Nagaland te nohole to Dimapur, mohan district khan te alag alag te etu case uthise koile to how prepared are you? Etu preparedness la to ami, I think I'm not the right person to answer. Etu to departmental level, higher level tak jabo paribo. Etu khan to ama khan to yate as a treating physician hi bohi ase. Aman osor te case load kiman hoy, aman bi register maintain kore every day. Etu la data submit kore. To data, based on the data si aman la health and welfare department etu khan bi react kuri jaise koile takhan para protocol to olai dibo aro preparedness laga awareness program khan hobi aro treatment modality hobi, etu takhan para prepare kurina aman ke koise koile aman etu hisab te ready kuribole ase. At our level, we cannot say that we are really prepared. Etia tak to koa nisna eman severity nohoi. Etu para kiman level te ase aman treatment dibole pare ase, di ase. Koa nisna serious COVID nisna ekdam hospitalize hoi kena etu etia laga flu para eneka tak to hua nai ama khan observe kura to. But koa nisna strain, severe wala strain aise koile to you never know. Etu bi ahibo pare. Etu karne higher up para hi preparedness to banaise koile tate follow kuribole ase apna. Acha, sir, last question. Apni mention kurise koile ki aro specifically kuntu age group khan hi etu vulnerable ase etu infection karne? Age group etia koa nisna age group to specific enika nohoi. From chutu bacha para loi kena bura buri tak affect hobo pare. But those who are really vulnerable, ekdam at risk thaka khan to chutu bacha khan ase. Maybe 0 to 10 years age group khan vulnerable hobo. Old age khan, maybe 60, 70 above khan, plus already bimar thaka khan, kidney failure khan, diabetes, pressure bimar thaka khan, cancer bimar thaka khan, inya la already bimar te thaka khan, dialysis khan lui ase, chemotherapy khan lui ase, dawai already bishi chuli ase. Inya la bimar comorbid conditions koi etu khan ke comorbidities thaka khan, etu khan bishi vulnerable ase and small children, they are more vulnerable depending on the immune status of the individual. Voice of Nagaland aji yate Dimapur District Hospital te ahi kena ase. Aro yate aha toh hoile toh moikhan Doctor Manwen Konyak, kuntu toh hoile toh, tai toh hoile toh MD medicine specialist ase aro neurologist bi ase. Toh ami khan tai ke hudi kena jani pa toh hoile toh ajikali laga bimar chuli thaka la toh. Aro etu bimar toh ki ase koile toh apni khan bi jani thakibo, H1N1 bi koi, influenza bi koi, kuntu toh hoile toh seasonal flu bi koi. Toh apni khan jani thakibo, ajikali toh hoile toh etu laga seasonal flu toh hoile toh bacha para loi kena dangor sob etu sordi bimar te chuli ase. Aro ami khan khobor saise koile toh alag alag metropolitan city te, specially Delhi khan te nishina, Mumbai, Maharashtra khan te nishina, aro alag alag dangor shehar te toh etu H1N1 laga opor te cases spike hoina ase. Aro etu la opor te death rate, fatality rate bi uthi kena jani pai. Hoile bi yate aji Nagaland te ami khan doctor ke kotha kura toh hoile toh etu H1N1 toh hoile toh kun kun ke risk ase aro etu laga precaution toh moikhan kena kuribo lage etu la time te, aro etu laga public khan kiman careful thakibo lage aro treatment toh hoile toh kena kuribo lage koina tai ke hudishe. Toh tai ami khan ke update janai dia toh hoile toh tai koa laga hisab te toh hoile toh age risk te thaka khan toh hoile toh kun ase koile toh bacha 0 to 10 khan laga etu khan risk te ase aro bura khan aro kun kun bimar thaka khan nishina, diabetes bimar thaka nishina, cancer khan thaka khan nishina, aro alag alag kisam age pra 60 years, 60, 70 years above khan toh hoile toh etu laga hoshiar thakibo lage. Aro jiti enaka hoise koile tahan olop isolated bohi kena prevention aro medication bhal pra lobo lage koina tai pra ami khan ke janai dise. Aro kita etu laga ahishe koile toh this time toh hoile toh Nagaland te toh hoile toh cases toh hoile toh eman toh spike hua toh dikha nai. Hoile bi doesn't mean that like enaka nohobo, enaka nai. Ami khan janibo para toh hoile toh etu par toh hoile toh public khan pra moikhan ke janai dia toh hoile toh normal in the coming last years etu ja sal aro dusra sal te saishe koile toh etu seasonal flu, etu seasonal flu toh hoile toh bishi bhag toh in the month of September, October, November te shuru hoi kena winter, fall te, especially January, February, March enaka te ami khan etu bimar toh dhuri pai. Hoile bi etu par laga toh hoile toh bimar toh hoile toh bishi lamba chora aro medication khaile bi bhal noha khan bi kunba manu apni khan viewers khan bi thakibo. Toh ami khan interview te janibo para toh hoile toh apni para tak toh hoile toh enaka bimar lagi ase koile toh medicine doctor ke jai kena log pai kena dawai khan khai kena proper treatment lobi aro lightly bi nolobo lage. Aro jodi apni sordi bimar enaka na hoi kena ase koile toh apni nijor bi isolation thaki kena further prevention of this infection karne apni medication khai kena olop isolated kurina bohi kena jaise koile toh etu bi bhal ase koina tai pra ama khan ke janai dise. Toh viewers khan, enaka alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Voice of Nagaland News. Moi reporter Krizan Nguli reporting from Dimapur District Hospital.